a mi familia y a mis hijos. Si me dan esas vigas, adiós taladro. Tendremos que retirarlas nosotros desde aquí. ¿Y cómo? Con explosión controlada. No, Lucho, es negativo. La montaña está muy inestable, necesitan otra opción. Lo sabemos. Sabemos que está inestable. Pero es la única forma. Con esta madera de aquí, las cargas, se pondrán aquí correlacionadas con eso. Ya voy. ¿Lista, señorita? Primer día, ¿no, boliviano? No vayas a olvidar cobrar tus horas extras. 3, 2, 1. The metal cage is designed for all the 33 miners, one by one, from 700 meters below ground to the sunlight they haven't seen now for 62 days. Se hunde. Rápido. ¿Qué es esa línea verde? La cuestión no es si caerá, sino cuánto. Bien, muchachos, esta es la situación.